Коронавирусӕй рынчынты нымӕц регионы иу къуыримӕ фӕкъаддӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодта аппаратон ӕмбырды, амыдта регионы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Ныхас ма дзы цыд хъармгӕнӕн сезонмӕ цӕттӕдзинадыл дӕр. Уыимӕ ма республикӕйы сӕргълӕууӕг бабар кодта стадион «Спартак»-ы рацарӕзтмӕ бӕстон ӕргом аздахын. Бӕлвырддӕр нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕйы ӕрмӕджы. Ныртӕккӕ Арвыкомы фӕндаг кусы ӕрвылбоны фӕткмӕ гӕсгӕ. Арӕны сӕрты ахизынмӕ рады лӕууынц 775 уӕзласӕн хӕдтулгӕйы. Аппаратон ӕмбырды ма ныхас цыд эпидемиологон уавӕрыл дӕр. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды федералон службӕйы цӕгатирыстойнаг управленийы специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ иу къуыримӕ коронавирус кӕмӕ рабӕрӕг, уыдоны нымӕц ӕхсӕзы ӕнӕхъӕн ӕмӕ фондздӕсӕм хай процент фӕкъаддӕр. Уыимӕ ма адӕм дохтырты ӕххуыс дӕр бацагурынц 30% къаддӕр. Сергей Меняйло бабар кодта уавӕрмӕ дарддӕр дӕр цӕстдарын ӕмӕ бӕлвырд кӕнын коронавирусы уавӕр республикӕйы. Чтобы мы могли принять своевременное решение в случае ее изменения. И мы понимаем, что сезонная заболеваемость может увеличиться, поэтому анализируйте эту сезонную заболеваемость, в том числе и внебольничные пневмонии, ОРЗ и, конечно, ковид. Иннӕ ахсджиаг фарста хъармгӕнӕн сезонмӕ цӕттӕдзинад, артаг, энергетикӕ ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министр Тамайты Майран куыд загъта, афтӕмӕй цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ цӕуынц бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ. Къуырисӕры та райдайдзысты хъармгӕнӕн системӕ фӕлварын. Также проведено совещание со всеми территориальными сетевыми организациями, это поставщики электроэнергетики и газоснабжения. То же самое, там все нормально. Ныхас цыд спортыл дӕр. Сергей Меняйлойы хъуыдымӕ гӕсгӕ скъолаты сараздзысты егъау ерыстӕ баскетбол ӕмӕ волейболӕй. Республикӕйы разамонӕг ма зӕрдӕ бавӕрдта, скъоладзауты сӕрмагонд спортивон формӕйӕ кӕй сифтонг кӕндзысты, уымӕй. Уыимӕ ма Сергей Меняйло фӕнысан кодта йӕ хъуыды, цӕмӕй республикӕйы фӕзына самбойы скъола. В соответствии с указом президента и постановлением правительства, да, самбо сегодня входит в, школу, входит в школьную программу. Нам самое главное, да, это дать возможность детям или родителям, чтобы их дети бесплатно занимались в секциях. Вице-премьер Икъаты Русланбегӕн та республикӕйы сӕргълӕууӕг бабар кодта ӕрвылкъуыри дӕр бӕрӕг кӕнын стадион «Спартак»-ы рацарӕзт. Бынаты ӕмбӕлын бӕрнон кусджытимӕ Сергей Меняйло ма бузныг загъта барадон органты кусджытӕн ӕвзӕрстыты рӕстӕг ӕдасдзинадмӕ бӕстон цӕстдард кӕй уыд, стӕй ӕппӕт курдиӕттӕ афойнадыл кӕй истой ӕмӕ сын бӕрнон дзуӕппытӕ кӕй лӕвӕрдтой, уый тыххӕй. Калоты Дзерассӕ, Куыдзӕгты Азӕмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ.